Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yơh tơlơi biă kơ mơnuih ƀuôn sang Đêga plơi pla ta djăp anih, djăp tring, djăp kwar. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ah, lu mơnuih kơ tơlơi khăp kơ ƀuôn sang, khăp lŏn čar. Yua hơget lĕ lu mơnuih khăp samơ̆ ƀiă mơnuih thâo kiăng, ƀiă mơnuih đôč thâo ngă. Yua pă kơ biă anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, anŭn tơlơi anai hlâo kơ mơi kiăng yơh tơlơi biă, mơi bơni tar ƀar lŏn ala. Mơi thâo abih bang mơnuih tơlơi hơdip kơ ta, ta bưp tơlơi kơnap, lĕ bưp tơlơi rŭng, bưp tơlơi kơnap, bưp tơlơi dleh dlan. Lŏm ta amăng tơlơi hơdip ta ră anai. Anŭn tơdah mơi ƀu ră, khŏm ră hĭ mơ̆, tơdah mơi ƀu yơh tơlơi, khŏm yơh tơlơi hĭ mơ̆, ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn tơlơi yơh tơlơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi pơkah phung, pơčut tơdruă, ƀôdah hil gŏp ôh. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp, tơlơi mơi mơđung, grăp hrơi mông, brơi ană ƀuôn sang Đêga ta, brơi ta thâo ƀuh nanao kơ tơlơi arăng tŭ juă met wa khua mơtuan ană mơ̆n ană čô ta ră anai. Anŭn mơi pă ta ƀuh, đưm đă ră hlâo dih, ơi yă met wa plơi pla ta, đưm đă ră hyu pơtlê ta huĭ rơmah rơman tơlan ala. Samơ̆ rơnŭk ta anai kơ ta huĭ, ta huĭ dăm mơnuih met wa. Anŭn hrơi tơm brơi, plơi tơm dih ta ƀuh laih, ƀơi anih kring Dak Lak. Lu, wơ̆t kring anih Čư̆ Sê, wơ̆t kơ anih xã Ia Hleo, wơ̆t kơ anih plơi Sung Lê, kơ kring Đăk Kơ. Hmâo tơlơi ƀing Yuan plư mă sĭ ană ƀuôn sang Đêga ta. Yua anŭn yơh, yua hơget lĕ mă tơlơi anŭn. Ñu mă tơlơi anŭn yơh. Kiăng pơrai hĭ ană ƀuôn sang Đêga ta. Yuan ñu pô ñu sĭ mơ̆. Ƀai čeh kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Kơ mơi hmâo đăng đĭ amăng Facebook, ƀôdah amăng YouTube. Kơ ah, tơdah ayŏng adơi met wa ta hmâo kơsem lăng ta ih ƀuh. Kơ mơi hmâo rup, hmâo video met wa. Anŭn tơlơi yua hơget lĕ tơbiă mơ̆ng ta pô. Tơdah kơjăp tơkai tơngan kơjăp ta pô anŭn lĕ, ană čô ană biă ta hmâo pô hlơi khĭn ngă kơ ta ôh. Anŭn lĕ, yua dah lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta ruă ruê ta anai. Ƀuh ta krŭ lŏn čar anai lĕ ta ƀu čang kiăng ôh. Ta krŭ lŏn ană biă ta kiăng. Anŭn tơlơi pơhiăp anŭn lĕ, anŭn tơlơi anŭn hmâo phara ôh, ta pơtai ai sui thŭn. Met wa ayŏng ƀuôn sang. Bruă kơđi čar, kơjăp mơ̆ng ta mơ̆n, ană biă ta ñu jing jing. Tơdah ta ƀu kơjăp ôh, ñu ƀu thâo jing ôh. Yua hơget kơ mơi kiăng ră ruai anŭn, mơ̆ng rơnŭk đưm đă ră hlâo ih thâo laih, ơi yă met wa khŏm tơ ta đưm đă ră hlâo dih. Ih lăng tơm pluh pơ plơi. Ƀiă mơnuih đôč nao phrâo met wa, nao pơkơdơ̆ng, hiư̆m pă dưi mơ̆. Lu djai pơ čư̆ djai pơ ia. Ƀuh hơpran ơi jing. Sĕ rơnŭk tơ anai mơ̆n. Hmâo tlâo klah đưm dih, mă bruă Thiệu hmâo mơ̆. Mă bruă Đảng Cộng sản hmâo mơ̆. Mă bruă Đêga ta hmâo mơ̆. Mă bruă brơi kơ Čam hmâo mơ̆. Yua anŭn yơh, ñu pơtai hrơi. Samơ̆ truh rơnŭk ta anai laih, rơnŭk đưm ta ƀu lĕ ôh, rơnŭk ñu tui ngă tŭp anŭn yơh. Ơi yă met wa ta tui ngă. Samơ̆ ta anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa ană tring. Ta brơi ngă kơtlưn kơ anŭn. Rơnŭk ta anai rơnŭk tơlơi rơgơi kơnuk kơna laih. Rơnŭk tơlơi đah pơngač, ƀu djơ̆ rơnŭk tơlơi kơnăm mơmŏt mơsĕ đưm ôh. Đưm dih thâo mơ̆, ayŏng adơi met wa. Mă mŏk thâo mơ̆ ôh. Tơlơi blah ngă đưm đă ră hlâo dih yua mă tơta anŭn. Anai tơta dŏ tơm ƀing thŭn tha ñu thâo. Hmâo mă anŭn dih, ñu blah ngă đưm dih. Lĕ ƀing rơgơi mơ̆n hmâo met wa, ƀing čar Prăng, čar Mi mơ̆n ñu hmâo. Pơ ơi yă đưm đă ră hlâo, ơi yă ta pô dŏ pơtlê ta hmâo mă anŭn ôh. Kơnơ̆ng aphao dih yơh arăng blơi mă, arăng brơi. Laih dơ̆ng bưp anai hyu găp ñu kơnơ̆ng pơdah mă. Mơtô ñu ling khan. Dăng dơ̆ng tơpul sa, tơpul dua, tơpul tlâo, mơtô ñu djă mă. Sem kô̆, ƀôdah sem mơtah. Ƀôdah sem riah, ñu pơkơnăl mă găp ñu. Tơ anŭn dih yơh. Samơ̆ rơnŭk ta anai ih ƀuh mơ̆ ayŏng adơi met wa. Rơnŭk ta điện thoại. Kiăng bưp anai hiăp čar Mi dưi hiăp, hiăp čar Prăng dưi hiăp, hiăp pă anai kiăng hiăp, ta ƀuh rup anai anai. Anŭn tơlơi rơgơi ră anai. Yua hơget ta ƀu dưi ngă lơ̆m mơ̆ tơlơi rơgơi ta kăng, tơlơi rơgơi tơlơi đah pơngač ta ƀu ngă ôh, ta pơnăng ta huĭ. Tơlơi anŭn anai kơ mơi dŏ tơkrah lian anai lu ayŏng adơi plơi pla ta ruă. Ƀuh ƀing mơi hmâo tơlơi thâo lah, arăng lah rơgơi hmâo. Ơi Adai brơi rĭm čô ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm tơ ƀing đaŏ, ƀing rơgơi sem met wa, ƀu djơ̆ ƀing mlŭk ôh. Mơnuih lŏn ala kơ lĕ ta mlŭk met wa, ta ƀu djơ̆ mlŭk ôh, tơm ƀing tơpul đaŏ. Yua ta rơgơi ta đaŏ Ơi Adai. Ih ƀuh mơ̆, ƀing lŏn ala. Ñu mdrŏng, samơ̆ ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai, ñu mlŭk anŭn met wa. Ƀing ƀu thâo đaŏ anŭn wơ̆t ƀing rơpô Yuan anai ƀuh yơh. Ñu ƀu thâo ôh. Yua kơ ñu ƀu thâo, ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi pơngač, tơlơi đaŏ. Yua anŭn bruă ñu ngă tui hluai ñu kiăng ngă. Ta anăm mĭn ôh Ơi Adai ƀu dưi ngă, ƀu djơ̆ Ơi Adai dưi ngă, samơ̆ Ơi Adai brơi lăng ta pô. Ta yua ta ană ta pô, ta pơhrăm ñu pơhrăm lăng kơ ta. Ta kơjăp mơ̆n hăng lŏn čar ta pô, ta thâo khăp mơ̆n kơ Ơi Adai. Yua anŭn Ơi Adai ñu brơi. Tơ ta ngă ƀu dưi ngă ôh anŭn, mơ̆ng anŭn yơh, Ơi Adai ñu brơi tơlơi dưi kơ ñu, ñu pơkra brơi. Samơ̆ ră anai ñu brơi ană mơnuih ta brơi thâo krăn. Pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆n, có cái khổ mới lỗ cái khôn ñu yua anŭn yơh. Ta hmâo tơlơi tơnap kah, ta hmâo tơlơi thâo. Anŭn đa kơ ƀuh ană ƀôn sang Dêga, ta ƀuh tơlơi tơnap ƀu dưi ngă, ta ƀuh Yuan lu ƀu khĭn kơdơ̆ng tah. Ƀu djơ̆. Yua dah abih bang bruă hơdră, ih khŏm ngă pă anih ih nao anih ih dŏ. Lŏn čar ih pô, hmua pơdai ih pô, ih ngă mơ̆n ñu hmâo huă ƀơ̆ng mơ̆n wa. Ƀu djơ̆ hmâo pô đuč đač anŭn, lŏn ala anai hmâo pô lĕ ôh kiăng ngă pơkra đuč, pơkra mă. Yua anŭn tơlơi anai mơi yom thâo tar ƀar lŏn ala met wa khŏm tŭ ƀôn sang brơi tăm tưh wĕ. Yua dah lŏn čar ta pô abih laih. Ană ƀiă ta, ană čô ta rơsĭ djai laih. Ơi yă met wa khŏm tŭ ta laih, djai brơi ta đưm laih djai laih, ñu djai brơi kơ ta laih. Yua kơ thŭn blan anai lĕ ta ƀu ngă ôh. Ta ƀu pơkơnap brơi kơ ană plơi pla ta pô lĕ. Ta ƀu pơyơr kơ ană tring ta plơi pô lĕ. Ơ yơh ƀôn sang. Brơi ră anai ta mơdưh glaĭ. Anăm ta mă bruă Yuan ôh. Brơi ta mă bruă kơ ană ƀiă ta pô. Kơnung djuai ta pô, čem ană tring ta pô. Sui thŭn laih ta djai. Anŭn mơi dŏ ta krah lian anai lu mơnuih ñik ñak mưč kơ mơi. Dăng Dêga ta pô, ƀu thâo hluh bruă đĭ čar ai, mưč mơ̆ kơ mơi. Pơdăng Dêga ta pô mơ̆ mă bruă kơnuk Yuan, ñik mơ̆ kơ mơi. Dăng đaŏ ta pô laih, thâo hluh bruă đĭ čar, pơtah tai mơ̆ kơ mơi. Yua kơ lĕ, ñu ƀu thâo nao pơdah ôh, či ñu tơƀuh či. Ih thâo laih, tơlơi hơdip ƀôn sang ta. Ngă gung, gung djơ̆ asâo, gung arăng, djơ̆ mơja gung ñu. Bruă mơsĕ mơ̆n. Tơlơi hơ̆k mơak tăm, hâo hač tăm mơnuih nao. Bưp tơlơi djai brŭ, tơlơi tơnap tap, bruă hmâo pô nao ôh. Hmâo pô nao lăng ôh. Anŭn yơh bruă đĭ čar lĕ rĭm čô ayŏng adơi plơi pla mơi hmâo tŭ ôh ană tring ƀôn sang. Yua dah mơi mưn. Met wa khŏm tŭ plơi pla ta djai yua laih kơ mơi. Ƀu djơ̆ djai kơ mơi djai wơ̆t kơ tơ ih čang phung djuai ta. Samơ̆ phung djuai ta lĕ ƀu khĭn ngă ôh brơi tơ ih, ƀu khĭn ngă ôh samơ̆ brơi tơ ih djru. Mơ̆ng tơlơi pơmĭn, djru mơ̆ng tơlơi pơhiăp bĕ. Hăng tơlơi sa ai. Brơi tơ ih thâo hil. Thâo pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Hăng tơlơi pơhiăp. Ƀu djơ̆ ta pơkơdơ̆ng ñu hăng tơlơi phao kơtuang, phao kơtuang lui arăng ngă tơ ñu. Ơi Adai ta pô pơkra hơdră. Samơ̆ mơ̆ng anai Ơi Adai brơi ta hăng tơlơi Yuan pia độc trị. Nao hăng tơlơi pơmĭn, pơhiăp, hăng tơlơi pơhiăp ta pô, tơlơi găl. Ta ƀu huĭ kơ ñu ôh. Khă dah Yuan ñu hmâo phao kơtuang tơ mơ̆. Công ty anai, công ty prŏng prăk lu tơ mơ̆. Samơ̆ ñu ƀu dưi hăng tơlơi ngă, hăng tơlơi găl ôh met wa. Yua dah tar ƀar lŏn ala hăng tơlơi găl sel arăng mă bruă. Yua hơget arăng dưm hăng tơlơi găl lĕ. Ih ƀuh yơh, dưm ƀing mơnuih mă bruă hăng prăk. Dưm ƀing mơnuih mă bruă pơdŏng hăng tơlơi kơtang, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Anŭn tơlơi prăk ta thâo lĕ mơi ƀing mă bruă hăng prăk. Ñu mă bruă ñu hmâo prăk kơ ñu nao. Ƀing anŭn lĕ ñu mă bruă hăng prăk. Ñu mă bruă ngăn apah či. Ta tui ană ƀôn sang ta anai ta mơ̆ng đưm đă ơi yă đưm đă hlâo ta mă bruă apah mơ̆. Djai pơtlĕ djai pơčơ̆ ta mă bruă kơ ta pô. Anŭn lu mơnuih lĕ kơ mơi. Yua hơget ƀing gih pơtô mlŭk gih mă bruă. Gih nŭm thư rŭm ai. Ñu yua xây dựng, ñu yua. Pơ ƀing arăng rơgơi lĕ arăng ƀu ngă, ƀing gih mlŭk gih ngă anai djai gih pô gih ƀu thâo ñu lĕ kơ mơi ƀu yơh. Samơ̆ yua. Ƀing rơgơi ñu ƀu ngă ƀu bruă ƀôn sang ôh yang dŏ plơi pla. Ñu rơgơi, ñu rơgơi Ơi Adai ruah ôh. Ñu rơgơi lĕ. Rơgơi kơ bruă lŏn ala. Lŏn ala ruah tơ ñu. Ñu rơgơi kơ mă bruă kơ Yuan anai, mă bruă kơ Trung Quốc anai, mă bruă kơ Mi anai, kiăng kơ prăk. Pơ kơ mơi mlŭk mgu lĕ, hră mơar arăng ƀu thâo, samơ̆ mơi thâo khăp ƀôn sang. Mơi pơđung nanao, ih ƀuh mă grăp mơnit mông mơi pơdơi, mơi mơ̆n anai, mơi rup anai, mơi pơdơi ôh met wa. Yua kơ mơi mơ̆ pơdơi, mơi thâo krăn lŏn čar ta ñu jing yơh. Plơi pla ta pô hmâo sĭt, yua anŭn mơi ngă, mơi mơđung, mơi mơdah. Khă dah arăng lĕ ƀing gih ngă hmâo tơlơi dưi yơh, ƀu hmâo tơlơi dưi ôh lah, pơdơi wĕ hmâo. Mơi ngă yơh. Lu mơnuih lĕ. Ƀuh ih dŏ ƀơi Thái, ƀu dưi ngă ôh lah, kơ dih pơ Mi kah, kơ dưi ngă, kơ dŏ pơ Thái tăm djai lah. Ƀu djơ̆ mơi dŏ pơ Thái lah yua Amêrik kiăng pơƀut, ƀu djơ̆ mơi nao pơ Mi ƀai jai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi hưp kơ prăk ah. Ih ƀuh pơ Mi dih. Ƀiă mơnuih thâo djru mĕt wa, thâo gum gôp, pơyơr kơ mơi pơ Thái anai. Ih ƀuh. Tơm rơbăn, tơm rơbŏk. Tăp năng ñu rơkâo, tăp năng lĕ, hĭ djru tăm, ƀu hmâo pô pơhiăp brơi lĕ. Ƀu hmâo gum gôp brơi kơ mơi. Tăp năng ñi khĭ mơi dơ̆ng. Tăp năng lĕ hiư̆m, mơi iâu ƀing ñu nao pơ Thái kiăng ƀu djru ñu. Tơ anŭn hiăp ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ ta ƀuh mơ̆ ta rơngot mơ̆, mĕt wa ayŏng ƀôn sang tơlơi pơhiăp. Yua kơ tơ ñu lĕ ƀu thâo krăn kơ bruă kơđi čar, ñu thâo kơ Yuan lĕ tơlơi rơgơi ñu anŭn lĕ. Ñu mă bruă kơ arăng, ƀu djơ̆ mă bruă kơ ƀôn sang. Yua anŭn ñu pơhiăp tơ anŭn. Samơ̆ mơi hil kơ ñu ôh abih bang bruă mơi kơ ngă, khă dah mơi kwưh kâo, pơhiăp anai dih anŭn ñu brơi. Mơi bơni. Pơ ñu ƀu brơi, bruă ñu. Anŭn ñu nao ƀôn sang. Anŭn tơlơi tŭm klŏm mơi hŏk mơak, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čăt ñu dih thâo gum gôp, thâo djru pơhiăp kơ mơi, thâo juh alum kơ mơi, mơ̆ng tơlơi kông ngăn đa iam mơñum, mơi hŏk mơak mĕt wa. Pơ đa số, yua mơnuih mơkŏn ñu ka thâo hluh ôh. Yua dah ha mơ̆ng anai tơnap hiư̆m pă kơ ñu, bruă kơ ñu ngă. Leh dơ̆ng bruă pă kơ ñu nao. Ƀu djơ̆ mơi mă bruă kơ mơi ră anai mơi pơđung anai lĕ mơi ngă bruă tơlơi dưi, ƀôdah mơi kiăng ngă khua ôh. Mơi mă bruă lĕ brơi ană ƀiă tar ƀar lŏn ala. Hrơi kơ jăm ki ƀing ñu anŭn thâo či bruă mĕt wa. Tui mơi găp pơhiăp tơ anai mơi mĕt wa. Tơ kiăng bruă. Anŭn mơnuih lĕ arăng lu ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Thái anai. Jơ̆ kơ tơ kiăng ngă kơ ta dŏ kơnap anai. Ta kriăp kơ Yuan iâu im lŏ wang ñu lĕ. Ƀu djơ̆. Tơlơi mơneč Yuan ƀlŏr kơ anŭn ta lĕ im lŏ wang. Im ih djai mĕt wa. Tơpul ană ƀiă anŭn. Ñu pă asơi, mơhao ia. Ñu añ hĭ ih thâo mơ̆ ñu pă asơi hao ia. Ih ƀu thâo brơi ñu mem ôh, ih thâo brơi ñu mơñum. Tơdah ñu hia, ih thâo ñu pă. Anŭn yơh. Ñu ur ih thâo ñu kiăng hao ia. Anŭn kơ mơnuih ră yơh. Pơ ih lĕ kơ kiăng hĭ tơ Yuan im lŏ wang, tơ Yuan kơ anŭn wa. Tơ Yuan kiăng djai anŭn. Mơnuih lĕ ih khŏm ur yơh. Ih khŏm ngă, ih khŏm nao. Ngơ̆t ră ngă ih. Anŭn kah ta thâo tlah kơđi, thâo mă bruă. Yua dah bruă kơđi čar, bruă lŏn ala anai, hăng ƀing Yuan rŏh anai pha ria tăm yơh. Yua anŭn ta ruah mă tơm abih bang tơlơi pơhiăp, wơ̆t kơ bruă ngă. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang mĕt wa khŏm tơ ƀôn sang, lŏm jih mông, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi pơđung đĭ, mơtam mơtam, tar ƀar lŏn ala, sĭt lăng Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp yơh.